Ki pe dir bann gamer? Mo espere zot bien, zot vakans bien pase, be la lekol fek rantre. E mwa, mo extra kontan parski apre 3 semenn, mo pe revinn tourn enn nouvo video. E dan sa video la, nou pou al koz bann best open world. Bon, pou nou premie zwe, li pou Spider-Man, bon, li pa pou Spider-Man Miles Morales la, li pou premie Spider-Man ki sorti lor PS4. E pou sa zwe la, li rant dan mo top 5 parski ti enn lemond aktif. Ki mo dir par la, se ki apar to bann side mission ek to bann mission prinsipal, si to pa anvi fer sa de la, be to ena bann token ki to rekolte kan to pe explore. Enn token ki mwa mo extra kontan fer, se crime token. Vedir partou dan lemond la, pou ena bann ti magazin ki bann voler pou rod brak magazin la, e twa, antan ki Spider-Man, to pou ale, to pou lager zot. E pa zis sa, se to bann mission prinsipal, li enn long zistwar ki zoli, ek to bann side mission ki rann li pli zoli ankor. Osi, ek Spider-Man la, kouma mo dir, to bann token, vedir ena enn baz to bizin ale fer infiltrasion, to bizin ale trankil. Zwe ki pe ena katriem plas, se Watch Dogs. Watch Dogs 2, kifer Watch Dogs? Parski mo kontan lemond la, enn lemond hacker apar. E dan sa lemond la, piski enn open world, to kapav vizit lemond la antie. Ek bann loto, ek lor la, kan lapolis vinn deryer twa, to kapav hack robo, fer bann lager, bann aksidan par deryer ki marinn sa. Vwala kifer mo kontan sa zwe la, parski to kapav hack bann telefonn bann dimoun, pran zot kas depi zot labank. E sa zwe la, pou to gagn bann fizik sa ki dan zwe la, to kapav print zot. Wi, to kapav print to bann gun an 3D, vwala. E sa zwe la, to pe ena enn drone avek enn mini loto ki to kapav roule ek enn kamera pou to fer to bann mision infiltrasion. Trwaziem plas, li pou GTA, GTA 5. Sa zwe la, li gagn top 3 parski mo kontan zwe la, se open world, fason se open world li ete. Kwa li inpe kouma pou Spider-Man, li enn mond aktif, vedir mem si to pa zwe, pou ena bann event ki pe deroule lor la. E zwe la, li osi dan mo top 3 parski ena trwa personaz ladan. Ena Michael, Trevor ek Franklin. E sa trwa la, sakenn ena so zistwar, e ena mision kot touletrwa pe zwenn pou hack enn labank, tousa. E sa zwe la, li enn open world ki to kapav explore, e kan to explore, to gagn bann mini quest pou to fer, bann mini event, ki ena kout to trouve enn dimoun pe demann twa led akoz enn lot dimoun inn kas portmone, to kapav ed li. E si to dan enn loto, to vwayaze, pe ena bann dimoun ki pou dir twa al kit zot enn bann plas. Epi sa, GTA 5 ena enn mod online. Bon, nou pe koumans koste ek lafin, ek mo deziem zwe, li pou Assassin's Creed. Bon, ena boukou Assassin's Creed, e la mo pou koz lor Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey, se open world extra, extra gran. Vedir ki li pa zis enn open world lor later, se ki to kapav vwayaze dan bann mer osi, pou al rod bann trezor anfwi, pou to gagn bann pli bon stuff. E lor la, Assassin's Creed ena trwa gran main. Mo pe dir trwa gran main parski enn main la mem pran boukou letan avan to konplet li. Dan trwa gran main, to pou gagn Quest of Odyssey, Atlantic avek bann Cultist. Vwala. E lor la, dan sa zwe la, to pou ena enn gran lemond pou to explore. E mwa, bout mo pli kontan, se ki to ena enn seval pou explore tousala. E dan enn gran lemond, e pou to vwayaz partou, to ena enn seval. E vwala, to pou gagn bann battle naval ki extra serye. E plis to ena trwa gran main prinsipal la, lemond la ranpli ek bann side mission. E dan sa bann side mission la, kan to pou al fer li, li pou amenn twa explore bann baz inexplorab, anfet. Parski kan to fer side mission la, ena mwa, kan mo'nn zwe li, mo'nn fer enn side mission kot li amenn mwa anba delo, dan enn kavern, extra serye, e lor la to pe ena kat boss, kan dan enn bann prinsipal la, to ena kat gran boss ki mo les zot dekouver. E mwa ki personelman zwe li, pran mwa plis ki 100 zer de ze, zis pou mo fini sa trwa main la. E lor la, so bann side mission, mo pankor fini, ena ankor enn ta Cultist pou tiye ek bann mersener. Bon, pou mwa, best open world ki ena, li pou Red Dead Redemption 2. Sa zwe la, li dan mo top 1 parski, be, li enn extra gran lemond, li ena plis ki 40 main mission, ek extra boukou side mission ki to kapav fer kan to explore lemond la. Lor la, to pran to seval, to kapav galoup partou, to kapav explore enn gran lemond avek de trwa peizaz diferan, ena peizaz to pou gagn dan enn gran lafore, ena to pou al lor bann montagn anneze, ek to pou ena, biensir, bann vilaz western plito, ki extra zoli. E lor la, to pou kapav invit to bann kamarad dan to parti pou zot zwe ansam dan enn mod online. E zwe la, mo kontan li parski ladan to pou gagn lasas bann zanimo, pou to gagn upgrade to armir, fer bann lespes armir, we, vwala, bann lespes armir, bann pli bon stuff. sa lemonn la, to pe kontrol li ankor enn fwa lor enn seval, me sa zwe la so partikilarite, se ki to kapav rod to prop seval. Vedir si to ena enn seval, to pe servi li, e ki ariv enn moman, to la tom lor enn lot seval pli zoli, swa enn seval lezander, parski ena sa dan zwe la. Vedir bann seval la pli performan, pli galop vit. E be, to kapav ale, al pran zot, aprivwaz zot, to bizin al lit ar seval la, ziska ki to gagn seval la, li vinn aprivwaze pou twa. E lor sa lemonn la, to pou ena plis ki 80 main mission, ek so bann side, anplis so bann event ki pou arive, ena kou kan to galope lor to seval, e be, to pou gagn bann getapan, bann lezot lennmi pou vini, pou sey aret twa, kokin lor ki ena lor twa, kokin to seval ale. E dan zwe la, to pou gagn drwa lasas bann zanimo pou to gagn bann meyer lekipman, to pou ena bann grizzly pou to al lasas. Enn extra gran lemonn ki mo pou kapav les zot explore. Bon, bann gamer, nou'nn ariv lafin sa video la. Mo'nn extra kontan pou tourn sa video la, parski se apre 3 semenn ki mo pe refer enn video pou met lor YouTube. E mo espere zot inn kontan li, be, mo kone ki ena extra boukou open world, mo pa'nn resi kouver tou dan sa video la, sinon video la ti pou enn zourne net pa ti pou ase pou fer enn video koumsa. Be, nou met enn ti extre alafin ki regroup tou bann open world, koumsa zot pou kone. Ek osi, be, comment anba si zot kontan de nouvo figirinn ki vinn dan dekor, se enn Hulk ek enn Black Panther. Sinon, stay tuned lor Krishna Game Zone.